Mamores GMN City Features edisaun ne'e ko'alia kona-ba fatin mangrove ekoturizmu Sabuli, ne'ebé lokaliza iha postu administrativu Metinaro, munisípiu Dili. Di'ak, ha'u hakarak mai vizita fatin refere fatin ida-ne'e, tanba fatin ida-ne'e paling ita hatene katak ita tama iha ne'e ita sente hanesan refresh tebetebes. Ha'u gosta mai ba, mai viajen fatin ne'e, tanba ha'u haree fatin ne'e hanesan unik liu. Ita harii ekoturizmu Sabuli ida-ne'e, ita iha mehi, ita iha objetivu katak ho fasilidade ida-ne'e, ita sei promove kulturál. Atu hatete de'it katak ida-ne'e hanesan foin maka, atu hatete de'it la iha ba Timor tomak maibé hanesan Metinaro ne'e, buat ne'e foin akontese. I tuir ami-nia observasaun katak akontese ne'e, ami sente katak buat ida ba ami di'ak tebetebes. Ita espera katak husu ba ita hotu atu fó kontribuisaun ba fatin refere, no husu ba ita hotu mai suporta ekoturizmu lokál iha ita-nia rain. Atu hatene di'ak liután fatin ekoturizmu refere, asiste nafatin City Features, só iha de'it GMN. Iha loron kuarta, tuku 6 ho balu, oras Timor-Leste.